Galilee gam Kana khua-ah mopawi om a, Jesu nu zong tua pawi-ah a om hi. Jesu le a nungzuite zong tua pawi-ah a kisam hi. Lenggahzu a bei ciangin Jesu nu in, "Lenggahzu om nawn lo hi," ci-in Jesu kiangah a ngen hi. Tua ciangin Jesu in, "Nu aw, bang hangin na lunghimawhna hong ko zenzen na hi hiam? Keima hun tung nai lo hi," ci-in a dawng hi. Ahi zongin Jesu nu in nasemte kiangah, "Ama hong ngen bangbangin ngamta un," a ci hi. Jew mite in amau biakna ngeina ah kisilsiang nading ngeina nei uh ahih manin, tua lai-ah tui tambawng sagih bang a ta thei thambelpi guk a om hi. Jesu in nasemte kiangah, "Tua thambelpite sungah tui a dimin koih un," ci-in a sawm mah bangin a dim sitsetin tui a koih uh hi. Tua ciangin Jesu in, "Tu-in tui pawlkhat zuphungpa kiangah va paipih un," a ci hi. Amaute in zong tua mah bangin a va paipih uh hi. Zuphungpa in lenggahzu a suak tui a ciap ciangin tui a sung a nasemte in a theih hangin, koi panin kinga ahi hiam ci-in thei lo ahih manin, zi nei tangvalpa samin, "Midangte in lenggahzu khumte hawm masa in nei uh a, mite in a kham gawp khit uh ciangin a ngeinate hawm, ahi zongin nangmah in a khum pen teng uh tu dong na sit lai hi," a ci hi. Jesu in na lamdang a bawl masak pen Galilee gam Kana khua-ah hih bangin Pasian pianzia ahihna kilangsak a, a nungzuite in zong amah a um uh hi. Tua khit ciangin Jesu in Kapernaum khua-ah pai-in tua lai-ah ni tawmkhat a taam uh hi. Mite Pasian pawi paisan pawi ahih manin Jesu khua-ah Jesu a pai hi. Biakinn huang sung a lut ciangin bawng, tuu le kawlvakhu zuakte mu a, sumkhekte zong a sumkhekna sabuai-ah a tum uh hi. Amah in zong khaute bawlin biakinn huang sung panin tuu le bawng a kipan ganhing khempeuh hawlkhia a, sumkhekte sabuai zong sawnpaisakin a sum khempeuh uh a thehthangsak hi. Tua ciangin kawlvakhu zuakte kiangah, "Na kawlvakhute uh hih lai panin paikhiatpih un. Ka Pa inn pen sumzuakna inn phualpi-in nei kei un," a ci hi. Ka lungsim hong uklahsak hi, ci-in Lai Siangtho sungah a kigelh thu a zui nungzui in a phawk uh hi. Tua ciangin Jerusalem khua-ah a om Jew uliante Jesu kiangah hong pai uh a, "Hih bangin na gamtat theih nading thu na neihna bang lim tawh hong lak thei ding na hi hiam?" ci-in a dot uh ciangin, Jesu in, "Hih biakinn susia le uh cin, ni thum sungin ka dingsak kik ding hi," ci-in a dawng hi. Tua ciangin Jew uliante in, "Hih biakinn kum 46 sunga kilam ahi hi. Ni thum sungin dingsak kik zo ding na hi hiam?" a ci uh hi. Ahi zongin Jesu in biakinn a cih ciangin ama pumpi a cihna ahi hi. Tua ahih manin sihna panin amah kithokiksak ciangin a nungzuite in Jesu thungen phawk kik uh a, Lai Siangtho le Jesu thungente a um uh hi. Paisan Pawi hun laitakin Jerusalem khua sungah Jesu a om sungin Jesu in vangliatna tawh na lamdang a bawlte mu uh ahih manin mi tampi in amah a um uh hi. Ahi zongin Jesu in mi khempeuh limtak theihtel ahih manin amaute muang lo hi. Amah in mite lungsim tawmdom thei ahih manin mi Mite a bangci mi ahi hiam, cih thu mi tamte in ama kiangah a gen ding kisam lo hi. Amen. Hih teng tawh khawl leng zong kicing peuhmah ta mai me. A masa pen in ah kong ngen masak nop in bel, hih Jesu le a nu a kihona sungah Jesu in ah, "Nu aw, nang i lunghimawhte bang hang kei hong ngen na hi hiam, kei hun hi nai lo hi," a cihna ah kong phawksak nop masakna in ah, ei i nuntakna pen ei in bangzahta i ngel a, bangzahta i ci zong in ah Pasian hun tawh kinungta hi ci hong ngen nop masa ing. A masa pen na tua in ah, ken zong hih tungah, hih Lai Siangtho maw, Johan lian 2na sungah ka et ciangin ah, dentaka thumbel guk om ci, tua a tui koihna uh maw. Tua pen ka et ciangah Lai Siangtho a siam ci, tua dan a hi, ahi zong deuh hite in ah bang ci hiam cih leh, guk a cihna pen coincident, a tua dan a koih mawkmawk hi lo ci. Deihna tak tawh guk a ci hi ci. Bang hang ziam cih leh, Lai Siangtho sungah en leng Mangmuhna sung bang en ah, Pasian in nambat a cih pen, a hoih pen, perfect number cih pen nambat sagih ci a. Hih guk a omsakna pen, ei mihingte pen Pasian huhna i kisam. We are short of, you know, God grace. Tua Pasian tawh i kizopna ding, tua Pasian i kisamna hong laknopna guk a ci hi ci. Tua bung khat ta in ah kalan, Manglai sungah kalan 20 pan 30 maw, 20 pan 30 kita ci. Tua sungah pan ah bangci dia, tua tak bang hi lo, den ca in suk lai leng zong maw, hih a tui ahihna pen, hih tui, amau i tui mawkmawk koih pen Jesu in wine a suaksak ciangin ah, a masa amau i bawl sangah lim zaw ci a. Tua teng pan ah kong ngen nopna in ah, ei i nuntakna, Thuciam Lui sungate zong maw, Lai Siangtho sungah Thuciam Luite en bek hi lo a, ei i nuntakna mahmah en leng zong, i nuntakna tu laitak kicing thei mah ding. Ahi hang, i nuntakna sungah Jesu tawh i nuntak, Jesu deihna banga i nuntak ciangin ah hoih zaw. Tampi tak hoih zaw. Ama i thupha hong piak pen dimlet zaw. Ei kisap sanga tampi tak hong pia zo zaw hi ci tua hong ngen nuam ing. Hih takah, den takah ka cih bangmah, nidang hi leh bangci dia, Thuciam 10te zong, Moses zong, tua dan a ngen tuamtuam e. Tuate zong kicing peuhmah. Hih Thuciam Lui a omte na tuate tawh kizui a, ganhing tawh a mawhna maisakna uh cihna tua dan a paisawn a pawi a paina hi zong, tuate a kicing peuhmah ngamtatna uh maw. Kicing peuhmah ahi hangin ah, hih takah hong lakpi, Johan in a laknoppi pen in ah, tuate kicing mah ding, hoih mah ding hi. Ahi hang na nuntakna Jesu, Jesu in na lungtang sung koih in ah, na identity pi pen Jesu hisak lecin, na nuntakna picing zaw. Nang i ngelna sanga a ngah tampi a ngah zaw hong bawl thei hi ci tua hong ngen nuam masa ing. Tun, a biakinn sunga paina maw, Jerusalem biakinn sunga paina ngen dih leng. Kei ka muhna bel, Jesu a hehpihna pen aman hih tua biakbuk a paite pen amau Pasian tawh a kihopihna uh. Tua hun lai le Jesu le si nai lo. Pasian tawh a kizoppihna pen tua taka Paisan pawi a pai cianga, tua a kizopna uh tua ni khat sung bek hun nei e. Tua ni khat sung a hun neih lak pana mi tampi takin tua pen amau business a sum ngahna ding a bawl. Mi mawkmawk bek hi lo. Tua a biakinn sunga a Jew leader te maw, a makaite zong, amaute nangawn in ah, mi pawlkhat in ah a ganhing uh pua lo a cianga, amau tua tak pana lei ding ci thei a ciang tua a gante uh tampi tak a man zaw khong koih. A makaite nangawn in zong na a Pasian tawh kizopna thupi masak lo a, amau aituam ding. Ko koi dan a leng sum tam ngah thei pen ding a cihna zong om. Research ka bawl cianga tua dan om cianga Jesu in hih dana a hehna, sabuai khong a lumlet mangna maw. Tulai khangnote cih dan le, Jesus was crashing out. He was crashing out not because of, you know, purely because of people are maintaining, trying to prioritize themselves, the business over their connection with God. Pasian tawh a kizopna sanga amau sum koi dana ngah thei ding, koi dana ko nuntakna nuam thei ding ci, tua bekbek lunggulh. Tua a hangpi tawh Jesu zong a heh mahmah ve. Manglai a 16na bang hang cin leh, "Stop turning my father house into marketplace." Zolai leh, na kawlva khute uh hih lai panin paikhiatpih un, ka Pa inn pen sumzuakna inn phualpi in nei kei un ci a. A cihpihna pen tua leh amah, dentaka ka cihsa mah banga, Jesu na hih pen, biakbuk a Paisan pawi a, tua tak a pai uh pen aman, tua amah i Pa tawh a kizopna, tua pen amau tua buaina, nganing a awng tawh, sum khawng kikhekna ngingteng tawh kuamah in limtak kihona, one on one connection, Pasian tawh a kiho theihna om thei lo e. One on one connection kong cih ciangah a kizom, a mai-ah en lai leng bang John a lian 3 sungah, John a lian 3 ah Nicodemus tangthu bang en leng amah zana Jesu kiangah kiho dia pai e. Tua kei ciangah ka ngaihsut ciangah zana kiho dia pai ciangah amah midangte i a muh dih a lau zong hi dih um masa khang. Kei ka upna i leh kei research ka bawl tawntung tawh en, ka et ciangah ahi paina pen, zana a paina pen mi i muhna dih a deih loh hi lo a, aman Pasian Jesu tawh tua nana nuamtaka khat le khat kuamah zak lo dia, amah le amah Jesu a utdan a donga nuamtaka kiho thei dia ut a ve. Tua tawh mah a kibanga hi taka zong Jesu a hehpihna pen ei a tate tua dana, Pasian tate pen tua dan one on one connection i kiho dih hong deihsakna. Ei zong i nuntakna tua hihpih dih thupi pen maw? Nipi ni sima pai-a kikhawm cih om thei mah hiang bo, a thupi zaw inah tua nipi ni lo a i ngamtat dan, nipi ni lo a Pasian tawh i kiho dan maw? Tua thupi sa peuhmah ing. 18na zong en leng zong, mitlak, bang mitlak tawh hong lak thei na hiam? Hih dana nong cihna bang mitlak ko i muh thei dih ci masa e. Hih Jewish leader, makaite inah. A hang Pasian i zong Jesu in a deihpi pen a muh dih hi masa lo, hong muang masa un. Kei tungah muangna hong nei masa un a ci e. Mite na hong lak inla hong muang in ci. Jesu inah hong muang inla nang i na up mawhmawh loh, a piang thei loh dih thute hong piangsak ning a ci. Tua ciangah ken bang tua bang hoihsa lua e. Muang ding, ama nungzui dih, ama cih bang ngamtat dih a deih. Tua dana ngamtat ding a deih mah a kipanna a nu i a cih pen ama nial loh. Kei hun a nai keng hi nuam khang ci lo Jesu in. A nu i a cih pen ama nungzui. A lengah zu bei a cih ciang aman zong tua om thei ni a nu thu mang ahi. Ei i ngamtat a deih dan mah a Jesu in zong tua dan a nu tungtawna na ngamta masa. Mangte inah leader is the one that lead, you know, show the path ci. Makai a cih khat inah a ngamtat dan dih lak masa hi ci. A nung pana ngen hi lo, a mai pana a nungzuite ngamtat dan dih lak masa ci. Tua tak pen hih tak pana Jesu ngamtatna tawh hong musak mahmah hi. Hih Paisan pawi sunga tampi tak aman, tampi tak maw, na lamdang tampi tak bawl na tua tak pana mi in um ci. A hiang, dentak a tawpna ah 23, 24, 25 pan sim leng bang Jesu inah hih mihingte ngenna pen, amau i upna pen ken ka um zo kei ci. Bang hang hiam cih leh hih mihingte ngeina ken ka thei hi ci. Dentak ka cih mah banga mihingte ngeina a lungsim sunga ompi pen amau i a muh theihna pana upna hi masa. Jesu a deihpi pen inah um masa ding. Tua khit ciang aman na lamdang tampi tak hong lak dih tua hi a deihpi. Inah hih sunga ka hong a tawpna dih ci leng hih taka a nih a bo a tuama mundang tuama John bu sunga a tuamtuama koih le bo kingah lua e. Jesu in lenggah zu a suak, tui pen lenggah zu a suaksakna ah bang hong lak nuam pen hiam cih leh hih pen Jesu inah mihing mawk, mihing ahi nawn lohna, Pasian tapa hi taktakna hong lakna. Tuate hih Paisan pawi a tangthu pan en ding hong lakna pen amah Pasian ta bek hi lo a, amah pen si inah tua sihna pana ni thum kik ciang tho kik dih. Tua ama thawh kik hanga tua Paisan pawi khong ei i hih kul nawn loh dia Pasian tawh one on one connection i neih theihna dih, nuamta i ut hunna i kiho theihna dih. Tua ngel ama i identity pen mihing bek hi lohna, Pasian ta bek hi lohna, Pasian ta bek hi lo a eite tanga si a eite inah i Pa Pasian tawh i kiho kik theihna dih. Tua hong lak nopna ah John inah tua ngel koih hi cinah ken bang um ngiat hi ngei. A ngai khempeuh Topan thupha hong piaksak ta hen, lungdam ei.